Istwa an nou té pé si bèl, si pèp an nou té sav sa i vlé, mé gadé. Nou ni gran gèl, nou ni gran gou, nou ka di nou paré pou lité pou gannyé. Nou pé bloké tout on péyi pandan dé jou pou moun rèspèkté nou. Mé dépi dyab-la ouvè dé bra'y, pa ni solidarité ankò. Radio a pèp Gwadloup. Radio Tanbou, radio a pèp Gwadloup. Ni sa ki ka palé, palé, ni dòt ankò ki tout koté yo vlé fè nou konprann yo ka woulé pou édé pèp-la trapé sa i ka mandé. Mé lè sé pou sinyé papyé, bay on lajan, pa ni pon moun ankò. Malérèzman, sé la ki ni bòn volonté, ni twa baton an wou a yo. Sa kè nou kapab goumé, mé nou pisimen kritiké. Jalouzé sa dòt posédé. Jalouzé sa dòt posédé. Yo ka pòté an gang, olyé nou bay fòs pou lévé, nou pisimen fè tribiché. Mwen vlé kwè on jou sa ké chanjé. Oh, èspéré on jou nou ké pé sòti adan sa. Jénès an nou ka bay douvan pou kilti kréyòl avansé. Sé vré. Mé ni onlo, tou sa yo vlé, sé on swaré byen awozé. Ka ou vlé? Yo an tout sòs, tout wélélé, yo oubliyé péyi-la sé ta yo. Lè ou mandé yo ka yo ka fè pou li, sé konsi ou méprizé yo. Mandé yo travay, mandé yo réfléchi, ba yo on koup chanpany, sé konsa yo ka konstwi. Yo la ka pléré, yo toujou ka babiyé, péyi-la pa ka vansé. É yo vlé tou sa chanjé. Dapré a yo, dépi sé pou yo rimé, yo pa menm ka sonjé dèmen. É poutan, dapré a yo, gadé yo. Dépi sé pou yo rimé, yo pa menm ka sonjé dèmen. Sonjé dèmen. Sonjé dèmen. Yo pa menm ka sonjé. Gadé yo kontan, yo ka rimé ren, san menm yo sonjé dèmen. Dépi sé pou yo rimé ren, yo pa menm ka sonjé dèmen. Radio Tanbou, radio a pèp Gwadloup. Byen bonswa tout moun. Nou kontan nou ka jwenn zòt si jòdla pou dèmen si Radio Tanbou é si Facebook èvè Alliance Nationale Guadeloupe pou nou palé dè kijan nou ka manjé, kijan nou ka konsomé, èskè konsomé lokal pli chè. Donk déja, nou byen kontan jwenn zòt. Avan nou koumansé, nou té vé di zòt, fè zòt on ti rapèl, on ti aktyalité dè la sèmèn, paskè nou ka fè sa chak fwa nou koumansé. Nou ka ba zòt randévou dèmen maten, dimanch 10 janvyé, pou nou vwè nou a Déé, pou soutyenn fanmi a Clodo, donk Jean-Pierre Claude, ki désédé débi désanm, swit a on entèpélasyon a sé jandam-la. Donk lidé-la, sé dè ay soutyenn fanmi-la, mé sé dè sitou mandé lézotorité k'ay rivé, k'ay pasé, paskè nou pa ni pon nouvèl si vidéo, nou pa ni pon nouvèl si kijan sa fèt, nou pa ni pon nouvèl si otopsi, é fanmi-la la ka atann. Donk nou kay koumansé pa prézanté nou, nou ANG, nou èvè Kelly Vercotrin, ki la aprémidi-la èvè nou. Byen bonjou tout oditè a Radio Tanbou, en. Donk, ben wi, an sé Kelly Vercotrin, an sé manm a l'ANG. É nou kay jòdi-la débat si on sijé ki enpòtan é entérésan, ben sé manjé lokal. Paskè onlo moun ka di kè manjé lokal ka kouté chè, mé fò sav kè sé labitid, en, a pa menm pou di fò ou chanjé labitid, en, fò ou dékouvè dòt biten. Ou pé kontinyé fonksyoné tibwen, mé dè tout fason, nou ni dé spésyalis ki kay èspliké nou kijan pou fè pou byen manjé, manjé kréyòl, manjé lokal, é pou rété an santé, sitou. Donk, yo ké pé èspliké nou tousa. É nou ni avè nou Nathalie Minatchy, ki ké prézanté'y li menm a'y. Nathalie. Wi, donk Nathalie Minatchy, an sé manm a l'ANG. An sé égalman on moun ka woulé dépi lontan, en, adan pwoblèm a pwodiksyon agrikòl é pwodiksyon a péyi-la, é osi konsomasyon a sa nou ka pwodui. É donk, an sé prézidant a on asosyasyon, non a'y sé Cap Guadeloupe, Coup de main pour une agriculture paysanne en Guadeloupe. É évidaman, manm dè l'ANG é rèsponsab osi a Kadans Souvrènté Alimantè, ki sé kadans a l'ANG ki ka okipé jistèman dè sé kèsyon-lasa. É donk, jistèman, prèmyé kèsyon nou té anvi pozé, sé lè ou ka di souvrènté alimantè, ka sa vé di? Alò, souvrènté alimantè, sa vé di kijan ou ka òganizé'w adan péyi a'w pou éfèktivman pwodiksyon-la kè ou ka fè la pèmèt an prèmyé dè nouri popilasyon-an. Donk, mé nouri popilasyon-la an kantité, an kalité, éfèktivman, pèmèt li dè rèsté gaya, kon Mona té ka di talè-la, pou nou té ka kouté Radio Tanbou, donk rèsté gaya avè dé pwodui, donk, dè kalité, mé égalman dé pwodui ki ka korèsponn, é sa, sé sa ki enpòtan, ki ka korèsponn a mès é labitid a'w, a jan ou ka viv an péyi a'w, a sa ki ka pousé an péyi a'w, a sa ki adapté a péyi a'w. Donk, sa vé pa di la sékirité alimantè, paskè la sékirité alimantè, sé kè ou ni manjé an kantité, mé kè manjé-lasa, i pé konplètman enpòté. Wi. É sé sa, pa ègzanp, sèten péyi a lé Karayib, en, pa trè lwen dè nou, sé chwa-lasa kè yo fè, yo ka priviléjyé la sékirité alimantè, mé avè enki dé biten kè yo enpòté. Donk, jou-la yo pri la, jou-la yo pa ni bato, jou-la, nou menm osi, en, paskè nou 80 % a sa nou ka manjé kanmenm enpòté. Mé danjé a sé modèl-lasa, sé kè lè tout biten kay byen, ben, ou ni manjé. Ou ni manjé ki pa ka fòséman mentyenn vou an bòn santé, en, sa sé enpòtan osi dè di. Mé ou ni manjé, mé pa kont jou-la ou ni ki on kriz sanitè, ki on kriz a grèv, ki on vòlkan Monsera ki pété, ki ou ni on vòlkan on dòt koté a Lèwòp ki pété, ki avyon pé pa dékolé, et cetera, et cetera. Ében, ou pri adan prèmyé ègzijans, anfen, bézwen vital a'w, ki sé manjé. Dakò. É dayè, anfen, fò nou fè on pwen si sa. Pouki biten sa enpòtan, sé paskè listwa nou ka fè kè nou ni dé modèl dè nouriti ki pa tan nou. Sétadi kè lè Afriken rivé an Gwadloup, yo té ka ba yo salézon, yo té ka ba yo sa ki té ni. É donk nou dékorélé lanati, sa tè-la ja ka pwodui, sa ki ja andojèn, sa ki ka fèt an Gwadloup, adan péyi an nou, èvè sa nou té ni labitid. Donk toujou nou ka palé dè manjé lokal, dè manjé bannann jòn é mori, pa ni pon mori ka woulé adan mè dè Karayib ou lanmè an nou. Donk déja ni on prèmyé biten, sé kè pou onlo moun, manjé kòrèktèman, sé manjé senk fwi é légim, kon yo ka montré yo li lè yo kay lékòl, manjé ékilibré, sé manjé kòm an Ewòp. Wi, alò, sétadi ke manjé ékilibré, sé toupatou menm biten-la, en, kèlkeswa moun-la, kèlkeswa etni a'w asi latè, manjé ékilibré, sé on bizwen imen ki enpòtan. Bon, sa ka dépann, éfektivman. Ni dé jénétik an nou ki ka fè pétet ke ni dé moun ki pli sansib a tel ou tel tip de maladi, sa ki maladi métabolik, mé globalman, manjé ékilibré, sé pou tout moun menm biten-la. Sel biten, nou, konstriksion an nou, konstriksion a jan nou ka manjé, sa yo ka kriyé pétet réjim alimantè an nou, i fet avè dé biten ki té enpòté. Apa lé Kalina, donk lé moun ki té la avan nou, lé moun ki té ka viv adan péyi-lasa, ki té ka viv avè nati a yo, ki té an armoni avè nati a yo. Mé sa yo té ka fè, yo té ka resté jénéralman bò lanmè, épi yo té ka pran bato a yo, yo té ka monté, yo té ka suiv manjé-la, et cetera. Donk yo té ka ni dé zétap konsa ke yo té ka konstwi. Mé lè ou vwè, bon, Fransé rantré isidan pou kolonizé péyi-la, ben, yo enstalé an koloni de prodiksion. É an fet, yo fè vin de la main-d'œuvre d'Afrique, ésansielman pou té travay, é pou té travay gratwitman. Donk, sa vé di ke mendèv-lasa, i pa té ni tan pou yo okipé de fè manjé nòmalman, é yo té ka ba yo dé rasion. É dé rasion a dé prodwi ki sé dé prodwi enpòté, mé sirtou dé prodwi ki ka nésésité de konsèvé. Sé pou sa nou ka manjé manjé anlo salézon. Paske kijan ou ka prézèvé manjé, sé souvan o dépa, adan sé tan-lasa, pa té ni frijidè, en. Sé té avè sel. É piti a piti, nou abitié gou an nou avè gèl a kochon salé, mori salé, et cetera. É Mona ki té la té ka palé de sa talè-la, é té ka di, mé ki danjé sa ni ban nou, paske nou abitié nou a manjé salé, é donk sa ka rann nou eksésivman malad, é sa ka pwovoké dé... Wi, dayè, prèmié kòz de mòtalité an Gwadloup, sé dayè maladi de kè. Maladi kardiovaskilè, é an pati adan yo, éfektivman, lié a sa ou ka manjé, a kijan ou ka manjé. Donk sa sé prèmié pétet dékonstriksion ke nou ni a fè, é sé konprann an ki jan nou konstwi pétet patrimwàn kilinè an nou. É sé pou sa nou enmé palé de diri, pwa wouj é kochon wousi, et cetera. Diri, bon, nou pé manjé diri pétet de tanzantan, paske nou pé fè pétet an Gwadloup dé prodiksion a diri ki ponktiel, mé fo nou konsian ke diri a pa an kilti ki natirelman té ka pousé an Gwadloup. Ki prézan isi, donk. Donk vwala, donk sé kèlkepa, té fo nou pétet dévlopé on patrimwàn kilinè ki té ké bazé, pa egzanp, anlè mannyok. Paske mannyok, éfektivman, sé on tibèrkil ki té la dépi nannan, ki fè kò avè péyi-la, ki ka pousé bien, é ki ka twouvé alèz adan péyi-la. Donk, sa vé di ke sé on plant ke ou pa ni fòséman a ba'y angré, ba'y tou sa yo ka kriyé dé zentran chimik, paske i ka twouvé bien an péyi-la. É sa valab pou anlo dot espès, dé espès ki té ja la, é dé espès ke nou, fanmi an nou mennen, é ki ka twouvé yo bien an péyi-lasa. Wi, wi. Donk, sé sé espès-lasa, jòdi-la, ke fo nou met o gou di jou pou nou konstwi on patrimwàn kilinè ki kay avè sa i ka pousé. Kay avè nou, é osi pou nou réfléchi, paske si ou ka manjé yenki ponm Frans, yenki ponm Frans é diri, yo ja woté tout amidon a diri-la ladan. Yo pa woté amidon-la, amidon-la ka resté, pétet enki amidon-la i ka resté. Vwala. Donk amidon-la, finalman, sé sik i ka ba'w, en. Donk, yo ka woté, paske yo ja lavé, et cetera. Donk, yo ka woté éfektivman tout lé zéléman minéro, et cetera, ki dwet et adan. Ében, lè ou ka manjé manjé enpòté, lè ou ka manjé manjé ki pran bato, ki pran avion, fo bien sav ke sé dé manjé yo mété fòséman adan dé biten ki ka pèmet yo konsèvé, ki ka pèmet yo rivé jis a vou, ki ka pèmet yo resté an frijidè nanni-nannan. Donk, sa vé di ke sé dé manjé ki pa manjé, finalman. É sa ki ka resté adan, sé ésansielman sik, grès, é osi sa yo ka rajouté pou jisteman pèmet li de resté kon, pestisid, et cetera, avè anlo prodwi. Wè. É jisteman, Kelly té ka di, ni moun ka di, OK, dakò, nou ni obézité, nou ni ipètansion, nou ni tout kalité maladi, mé lè nou kay si maché, si kilo tomat-la sé 4 éwo, an pé pé achté on kilo tomat 4 éwo. Donk, pa kay la. Alò, ni pwoblèm a la pwodiksion agrikòl. Fo sa klè, ni pwoblèm a la pwodiksion agrikòl an Gwadloup, paske, fòséman, é nou tout ka viv sa, paske nou ki ka goumen dépi lontan pou nou di moun manjé lokal, yo ka di, wè, mé gay pri a sé pwodui-la. É sé vré ke lè ou ka konparé on kilo ziyanm avè on kilo diri, on kilo diri, ou ka ba lontan plis moun manjé adan ki on kilo ziyanm, sé vré. Donk, nou pé pa réglé on pwoblèm yenki lè ou vwè nou pran'y anlè on bout. Fo nou konsian de tout lé angle d'attaque, nou pé di, a pwoblèm-lasa. Donk, fo nou réglé pwoblèm a la pwodiksion agrikòl, sé vré, fo nou réglé pwoblèm a la konsomasion, fo nou réglé osi pwoblèm a fè moun konprann ke sa yo ka manjé, anfen, ke manjé, an fet, sé osi on acte de santé. É ke ou pé pa, fo on lè ou sizé, ou rasyonalizé sa, ou mété si papié tibren, kijan ou ka manjé, poukwa ou ka manjé. A pa enki on acte de fête, an enmé di ke si tou lé jou ou ka manjé pou fè bouch a'w plézi, ou ni on pwoblem. Wi. Dakò ? Ou ni on pwoblem paske, éfektivman, lè bouch a'w ni plézi, jénéralman, kò a'w pa ni plézi dèyè. Donk, sa vé di osi ke fo nou konsian ke manjé, sé prèmié acte de santé an nou. É kom sé prèmié acte de santé an nou, fo i ni on plas ki enpòtan adan vi an nou. Fo i ni on plas ki enpòtan adan bidjé an nou. É menm si fo fè an sòt ke manjé lokal pa ka krévé pòch a moun, é sa, fo travay si la pwodiksion agrikol pou sa. Mé osi, fo nou konsian ke nou ni on nati ki jénérez, é ke kèlkepa, pou lé moun ki plis an plis ankò, sé ke lè ou ni on mòso tè a kaz a'w, é ke lanati ka pèmet vou dè ni on biten adan, ki sé on pié papay, ki sé on pié mango, ki sé on pié koko, et cetera, mé omwen, fè on biten pou pwodui on manjé a kaz a'w. Paske tè-lasa, fo respekté'y, é fo respekté'y an sans-lasa osi. I ka ba'w manjé, pa kraché anlè manjé-la ke i ka ba'w la. Jisteman, nou an milié twopikal, donk sa vé di ke moun, menm si ou pé fè tou sa ou ka manjé, ou pé fè on pati adan sa ou ka manjé. Ou pé fè on pati adan sa ou ka manjé, épi sirtou, ou ka rann vou kont osi ke finalman, yo ka pousé'w a la konsomasion pou dé pwodui alimantè, ke yo ka ba'w dé kalté pwomosion an sé magazen-la, délè ou ka di, anfen, nou pa ni fanmi a 10 timoun ankò kon avan. An vé di'w, lè ou wè ou ka vwè sé pak a yaourt-la, la, yo ka di'w, lè ou achté 16, ou ka ni kat gratui, ou ka twouvé 20 yaourt an frijidè a'w. Vé di, o bout d'on moman, konbien yaourt ou ka jété ? Sirtou ni dé moun ki ka jété yaourt. Dépi dat-la apéprè pasé, yo ka jété yaourt-la. Donk, ni kestion a gaspiyaj alimantè-la, sa osi, ke fo nou pran an kont, paske nou ka rann nou kont ke, de toutes les façons, nou ka malad paske nou ka manjé twòp an Gwadloup. Pa paske, le plus souvent, nou ka malad paske nou ka manjé twòp é mal an Gwadloup. Mal dozé. Voilà. An fet, ni onlo moun ki ni tandans a viv pou manjé, yo poko konprann ke sé lenvès, manjé pou viv. Mé sé vré ke sé konsa nou, anfen, pa sav si sé abitié nou abitié konsa, mé sé vré nou enmen manjé. Ou bizwen fè on biten pou i maché, ou oblijé fè on ti brèy manjé adan, paske fò nou brè, fò nou manjé. Mé an ka pansé ke sa ka vin dépi lékòl pétet. Fodré ke nou té aprann timoun, anfen, pitit a kaz an nou, bien évidaman, mé dépi lékòl, aprann timoun bien manjé, manjé pétet, pa grignoté, sa enpòtan, paske non sèlman nou ka mal manjé, mé nou rèk ka grignoté. Fò nou aprann a kaz an nou, menm si sé on apatman ou ni, ou pé ni on ti balkon, ou pé mèt omwen siv pèsil adan, fò, vwala, paske an ka konstaté, anfen, mwen, ke timoun, lè on timoun planté on biten, lè ou ka aprann on timoun kijan i ka planté on ariko lékòl, i ka véyé, i véyé, si janmé i pòté, menm si i poko janm manjé ariko an vi a'y, i ké manjé'y paske sé ariko a'y ki ta'y. Fò nou aprann sé timoun-la planté, menm si ou pa ni gran jaden, tout moun pa ni tè pou yo planté ziyanm, patat, bannann. Mé aprann planté, é sé on labitid ki ké rété, é sé on labitid, é aprann timoun manjé bon biten, aprann yo le gou. Sa enpòtan, le gou a pa ni plen pwav, plen sèl, plen piman. Gou, déja, sé on gou dorijin, é fò ou sav fè on diférans. Lè ou achté on tomat, fò i ni on gou a tomat. A pa paske i mwen chè, ke i wouj, ke i won. Vwala, mé ke i bon. Souvan, ou ka fè on koubouyon avè tomat, tomat vini é tomat isidan, pa menm kou. Vwala. Donk, sé sa, an pa sav a ki nivo, kijan pou nou té fè sa. Mé an ka pansé ke pétet ke pou on sèten jénérasion, espwa pèdi. Mé sé lajénès ki ka vin, é sé pétet pa la fodré ke nou koumansé pou aprann timoun an nou manjé, bien manjé é aprann le gou. Té ni on kestion an té vé pozé, é an pa sav si misié Gourdin ja la, ja avè nou, vou ou Nathalie é misié Gourdin, le LKP, sé té an 2009. É jisteman, dépi LKP, ou ka vwè, dépi 10 lanné, sé moun-la, yo prézan, yo ka ay si marché, la, on sèten jénérasion moun, antouka, ki pa pèd labitid ay si marché, ki fè ke marché ka dévlopé. An sans a zot, es zot ka di ke sé on évolision ki pozitiv é ke véritableman, dan lé chif, ou ka vwè sé moun-la ka konsomé plis lokalman ? Wi, alò, an pa ni fòséman lé chif la de la konsomasion lokal. Bon, fò nou té rékriyé Vincent pou nou té ni sa. Mé sa klè ke de tout fason, sa vizib, an vé di, sa, dépi LKP, ni dé marché ki fet, an fet. a lokazyon, èl ka péyé dé marché ki rété. Mé sé on travay kolèktif, sé on travay a tout moun ki ka goumé, donk nou ké sité Henri Joseph, et cetera. Tout sé moun-lasa ki ka travay pou èspliké Gwadloupéyen kijan manjé rafiné pa bon é kè manjé fré méyè pou santé a yo. É osi lé kriz kè nou kay konnèt é kè nou ké sibi yonn apré lòt la, sa sé Jean-Marie pétèt ké palé dè sa, Jean-Marie Floreur kè nou ké jwenn toutalè. Ében, sa ké oblijé nou, sa nou vé pa tann nou vré, ben, nou ké oblijé rantré adan paskè nou pé ni le chwa. Nou pé ni le chwa. Donk, pa rapò a sa, an ka pansé kè ni onlo moun, antouka, ki konprann kè, ében, manjé é, anfen, fwi é légim a pa fòséman dan sipèmaché pou nou al chèché sa. Menm si ni dé sipèmaché ka travay avè pwodiktè agrikòl isidan, mé a pa fòséman la pou nou al chèché sa. Sipèmaché ni dé biten kè nou ka chèché adan, mé fwi é légim, manjé fré, a pa fòséman la pou nou al chèché sa. Wi. É donk sa enpòtan a konprann. É Kelly té ka palé dè timoun, sé vré kè ni on jénérasyon dè liséyen, pétèt la, sa ki rèd, en, sa ki rèd pou nou ramné yo, paskè lè an ka vwè yo gran bonnè maten. Bon, sé vré kè nou ni dé pwoblèm sur le transport. Sé timoun-la ka sòti a kaz, yo ka lévé a 4 è di maten, yo ka pran bis, yo ka rivé, pétèt, mé prèmyé biten yo ka fè, avan menm lékòl koumansé a 7 è di maten, ou ja ka vwè yo avè on gwo sandwich, an pé di avè ki ji. Mé ou ka, é sa osi, nou ka kriyé sa ji. Alò, ou ni dé soda, dé biten, Vaval, lé Vaval, lé Orangina, tout sé biten-lasa, nou pran labitid kriyé sa ji, mé sa pa ni ayen dè ji, paskè nou pa ka fè différans-la ant, sé dlo é sik é awòm, sa pa ni pon fwi adan. É tan kè nou ké ka kriyé sa ji é kè nou ké kriyé sa ji, menm jan kè lè nou ka fè on ji a kaz an nou, pou nou sé menm biten-la, sa pa bon, paskè nou pa ka ni konsyans a kalité nitrisyonèl a sé pwodui-lasa. Misyé Grosine, vou, kijan ou ka vwè sa? É jistèman, vou, ki konsèy ou té pé ba on madanm, ou on papa osi, en, on papa ou on manman. Nou pa palé de la ménagère, donk. Voilà, on papa ou on manman ki ni timoun a nouri, ka réfléchi, bon, an ni 10 éwo, an ni 20 éwo simenn-lasa, kijan an ka fè pou jistèman fè dé meni, kijan an ka òganizé mwen? Il a mis quoi ? Pardon. Jean-Luc ? Wi. Wi. Pétèt fodré kè misyé Gourdine prézanté'y avan, Laurence. Wi, mé fo i koupé lòt, si ou ka gadé si entènèt, fo ou koupé entènèt é réponn nou dirèkteman téléfòn-la. Dakò. Donk, Jean-Luc Gourdine, sé on manm a CAP Guadeloupe, é i ka égalman travay an ingénieur de recherche. Ok. Alò, ou pé répété kèsyon-la, paskè... Alò, kèsyon-la nou té ka pozé'w, sé jistèman, on manman, on papa ki bizwen nouri fanmi a'y, é ki ka pansé kè si ou ay si maché, sa ké pli chè ba'y, paskè tomat-la a 4 éwo, paskè patat-la a on dòt pri. Vou, ki ka travay si sé kèsyon-lasa, ki konsèy ou té pé ba'y? Pétèt dè réfléchi selon lé sézon ou òt, mé ki konsèy ou té ké ba'y, vou? Alò, pa rapò a travay an mwen, prèmyé konsèy, sé kè ni on varyabilité dé pri. É fò pran lé fwi, légim, rasin dè sézon. Déja, i ké mwen chè. Donk, pou sa pli konkrè ba zòt, an gadé, an fè tibwen wouchach, kon yo ka di, en, an gadé lé pri, an bazé mwen si maché Goudoliane. An gadé lé pri, an gadé, pa ègzanp, kan on fanmi a kat moun, on madanm, on nonm, on gason, tifi, pa ègzanp, on fanmi a kat moun, ka yo bizwen an matyè dè bizwen nitrisyonèl pou yo fonksyoné, pou kò a yo é kabèch a yo fonksyoné o dyapazon. Donk, pa rapò a sa, an fè sa yo ka kriyé, bon, dé meni, en. Donk, an ka ba zòt twa ègzanp. On meni, on manjé pa ni vyann adan. On manjé ni vyann adan, é on manjé ni pwason adan. Donk, pa ègzanp, prèmyé manjé-la, sé on soup a kongo, mé san salézon, en. É kon désè, ou ka pran on mango. Donk, pou on fanmi, avè lé pri mwayen dè maché a Goudoliane, pou on fanmi, sa ka kouté fanmi-la 10 éwo. Sa ki ka ba'w 2,50 éwo pou chak moun. An ka fè zòt sonjé kè on sandwich janbon fwomaj, i alantou a 2,50 éwo. I ka dépann la ou pran, an achté yonn bomaten-la, 4,50 éwo. Dézyèm ègzanp-la, sé on manjé, toujou pou on fanmi a kat moun, on manjé avè vyann. Donk, pa ègzanp, avan, o dépa, ou ka pran on sous kay mango, é apré, ou ka manjé on ragou kochon épi pòyò. Alò, lé kantité an kalkilé, sé lé kantité kè rèkomandé. Donk, ou pa manjé 2 kilo vyann kochon pou on fanmi, ou ka manjé 700 gram pou on fanmi. Dakò. Donk, pa rapò a sa, ou ka tonbé a 12 éwo. Paskè vyann kochon-la, on manjé avè vyann, sa ka kouté pli chè kè on manjé san vyann. Donk, ou ka tonbé a 12 éwo, sa ka ba'w 3 éwo pou chak moun. Dakò. É dènyé ègzanp-la, sé on manjé avè pwason. É donk, meni-la, donk, pa ègzanp, sé on féwòs zaboka san mori, san lanmori, sa enpòtan a sinyalé. Donk, on féwòs zaboka, zaboka épi farin mannyòk. É apré sa, ou ka pran on koubouyon pwason épi fwiyapen. É la, ou ka monté a 16 éwo, ka ba'w 4 éwo pou chak moun. Donk sé dé réfleksyon ki posib, an fèt. Sé dé réfleksyon ki posib, mé sa ka mandé nou osi d'òganizé nou adan on réfleksyon, sétadi ke ou pa ka ay an magazen-la, vwè ka ou ka twouvé, ou ka réfléchi osi. Yonn, é dézyèmman, fo réfléchi a ki sézon ou yé, paskè si ou vé achté tomat hors saison, oblijé tomat-la kouté'w pli chè. Toutafè. Fò konprann ke bidjé ou ka konsakré a manjé a'w, sé on akt enpòtan, sé on akt militan, mé Jean-Marie ki palé dè sa, militan pa rapò a lanviwònman, militan antan ke Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn. Paskè lè ou ka achté lokal, ou ka fè lajan-la tounen lokalman, ou ka fè viv dé fanmi ki ka travay latè é lanmè, lagrikiltè é péchè. É sé on akt dè santé, kon Nathalie té ka di, ke Monet Derville té ka di talè-la osi, paskè i té ka di on biten ki maké mwen, i di ke jan ou ka manjé, sé jan ou ka anklanché dé maladi kwonik kon dyabèt, dé biten kon sa. Donk, sé on akt militan. É donk, lè ou ka réfléchi kon sa, fò ou konprann ke fò ogmanté bidjé a'w, si ou pé. Sachan ke, bon, dapré sa i maké si la répartition budgétaire d'on fanmi an Gwadloup, on fanmi ka konsakré apéprè 16 % bidjé-la adan manjé. É nou té ka diskité avè Nathalie, pli gwo pòs-la, sé lè transpò. Sétadi ke loto ka kouté pli chè pa mwa, kisa ou ka mèt ankò? Vwala. Ni, é lè ou gadé, alo? Nou ka kouté'w, nou ka kouté'w. Lè ou gadé, pa ègzanp, ou ka pran on moun ki tousèl, ka touché lè RSA, anviwon a 560 éwo pa mwa. Si moun-lasa ka konsakré 16 % bidjé a'y, kon sa maké, donk, sa ka fè 90 éwo pou lalimantasyon. É adan lé 90 éwo, dizon, i ka konsakré un tiers dè lajan-la yenki pou manjé lokal. Ben, moun-lasa, i pé, adan on mwa, i pé fè 12 rèpa lokal, san vyann. I pé fè 10 rèpa lokal avè vyann, i pé fè sèt rèpa lokal avè pwason. Ok. Donk la, sé, donk, vwala. Sé on labitid, an fèt, sé on labitid pou nou pran, paskè sé vré ke isidan nou enmé manjé vyann. Ni onlo moun ki pa ka konsèvwa on rèpa san vyann ou san pwason. Dayè, lè ou ka fè on soup on koté, ni dé moun yo ka di'w soup-la bon lè i byen vyanné. I pa bon si ni bon légim, i pa bon si i fò an gou, i bon paskè i byen vyanné. Donk la ankò, an ka rèvin si lédikasyon, sé pétèt dé labitid osi ke nou pran, fò nou aprann byen manjé, mé byen manjé dans le sens, par contre, français du terme, pa byen manjé dans le sens créole, ou byen manjé, sé ranpli vant a'w, manjé plis ki sa ou dwèt ni a manjé. Vwala. Par contre, pa rapò a sa ou di, ni dé moun, éfèktivman, sousi prèmyé a yo, sé on pwoblèm a lajan. Ni on dòt katégori ki ka di'w ke manjé lokal, sé manjé pou ka pran tan. Donk, lè ou sé on manman, pa ègzanp, kon nou ni onlo an Gwadloup, dé manman, dé fanmi monoparantal, manman tousèl ka jéré pitit a'y, i ka travay lajouné, lè i rantré lèswa, pétèt ke i pa ni tan fè gran zafè a manjé. Tou kòm ni onlo moun, pou yo, manjé kréyòl, sé manjé, sé gwo manjé, paskè yo ka imajiné, jistèman, on friyapen èvè on vyann an ragou, on koubouyon pwason, yo ké di'w ou ka pran manjé du soir. Donk, èskè pétèt kè la osi, té ni on travay a fè pou montré, paskè adan sa ou pwopozé la talè-la, pèsonèlman, mwen menm pa déjéné oben trè fen, mé ni onlo moun yo ké di'w yo pa manjé friyapen, ni sa ki ké di'w yo pa manjé pò yo tousèl, yo pa manjé. Donk, èskè éfèktivman ni dòt mannyè pou nou imajiné, èskè dapré'w, pa ègzanp, si nou fè, ben, toujou pò yo la, mé prézanté on dòt jan, paskè sé sa ka fréné onlo moun osi, en, nou rété si pétèt dé rèsèt ki bon, kè nou, ni sa ki enmé, mé ni sa ki pa enmé, paskè yo ka touvé pétèt pa asé rafiné pou yo. Mé pou rèvin si sa an té ka di, on manman ki travay, ki lèswa, pétèt lè i fè on paté sosis pou sé timoun-la manjé, ében, sé on manjé a 10 minit. É timoun-la enmé sa, timoun-la manjé tout. É timoun-la enmé sa, i ka manjé, ou pa bizwen ba byen anlè'y pou i manjé. Donk, sé sa, èskè nou té pé, paskè sé vré kè manjé lokal, ni sa ki manjé brit la, manjé dè baz, mé ni sa ki ka transfòmé. Donk, pa ègzanp, mannyòk, ou pétèt pa anvi manjé mannyòk-la brit, mé ou pé manjé'y sou fòm dè atchéké, pa ègzanp, anfen, an sèmoul. Donk, sé sa osi pétèt, èskè sa pa vin dè nou menm ki pa mèt an avan sé magazen-la, sé ti magazen-la, dè pa prézanté la transfòmasyon, sa kè nou ka fè èvè pwodui an nou? Dayè, déba-la ka fèt jistèman adan sé komantè-la, ni moun ka di, sé dabò pòtmoné-la ki fè le chwa, sé dabò, ni pwodui adan sé sipèmaché-la ki sé dé pwodui enpòté, sé toujou patat dous, sé toujou friyapen, mé sé friyapen an dòt koté, an dòt ki ka vin. Sa an té vé mandé misié Gourdine avan nou lésé'y alé, sé, èskè fo pa osi nou palé franchman, sé on réapropriyasyon, sétadi kè ou pé, si ou ka rantré dan larèl-lasa, ou pé pa ka di ou ka fè kous pou le mwa. Non, non. Ou adan réflèksyon ou chak simenn, fo alé chèché pwodui fré pou manjé pwodui fré. É sa ka fè osi kè ou ka réfléchi diféraman. É ou ka réfléchi a ki enpak a sa ou ka fè pou péyi a'w. Paskè odèla dè jis ba fanmi a'w manjé, lè ou ni on agrikiltè ka mennen on panyé ba'w, ni dé moun ka fè sa, tout dé panyé a 20 éwo, yo ka livré'w a kaz a'w, a biwo a'w. Vwala, mwen, dépi konfinman-la, an ka achté pwason si WhatsApp. Misié-la ka mèt foto a pwason-la si WhatsApp, ou ka di ou vé 20 kilo, i ka livré'w a kaz a'w, i ja tou fré, i ja nétwayé, pou sa ki pa ni tan, sa ki, anfen, vwala. Donk, ni dòt òganizasyon ka fè kè ou ka bouré, ka di mwen souvan, mé ou ka réfléchi kan ou ka manjé. Sétadi kè fo pran tan, fo pran tan, fo désidé kè an vi a'w, Jean-Luc té ka palé dè ak militan, fo désidé kè an vi a'w, ou kay konsakré tan a'w, bon, tibwen plis lajan si ou pé, mé sirtou plis tan a kèsyon-lasa, a kèsyon a manjé-lasa. É ou ka òganizé'w on dòt jan. Wi. Mé sa sé on désizyon kè ou ka pran. Paskè si demann a Gwadloupéyen jòdi-la, sé kè nou mété on pwodiktè, nou ni on pwodiksyon agrikòl gwadloupéyen ki osi bon maché, é kè tout sé pwodui-la kè yo ka kiltivé asi latè-la, avè bon pèstisid, et cetera, nou pèd konba. Fo moun byen konsyan dè sa. Wi. Donk, pa rapò a sa, lè ou vwè moun ka di, wè, mé dè tout fason, sé lajan-la ka konté, wi, lajan-la ka konté, wi. Mé fo nou konsyan osi kè an Gwadloup, jòdi-la, nou pé pé jen ni on pwodiksyon agrikòl gwadloupéyen a dé pri osi ba kè sa yo ka voyé ban nou la. Wi, wi. Paskè donk, sé pou sa yo kréyé la mondyalizasyon é kè, vwala, mé, donk, a pati dè la, swa ou ka désidé kè manjé a'w sé on biten ki enpòtan pou ou, é ou ka fè léfò piti a piti, ou pa oblijé fè la révolisyon a kaz a'w non plis, du jour au lendemain. Mé sa vé di kè piti a piti, ou ka fè tibwen plis éfò, ou ka chanjé fason a'w dè konsomé, é ou ka gadé timoun a'w sirtou. Wi. Paskè nou an kapasité dè fè sa osi, dè gadé timoun an nou é dè vwè kijan yo ka évolié. É dè vwè si sa nou ka fè, paskè timoun-la pa rèsponsab. Wi, wi. Dakò? Donk, dè gadé si sa nou ka fè pou timoun-la, èskè sé on sèvis nou ka rann li, sa nou ka fè la. Mé sirtou, ni on réflèksyon ou ka pòté, a pati dè moman-la ou ka désidé ou ka fè sa, lékòl a timoun an mwen, pa ègzanp, ka di mwen, fo pa ou bay, évité bay biskui, évité bay chips. É défwa ou ka réfléchi, ou ka di, èskè on pòm malaka, sa pé èt on gouté nòmal ba on timoun? Èskè voyé kèk sirèt adan on ti bwèt ba'y, sé, ében, an ka fè'y. Wè. Mé ni réflèksyon-lasa. Tout à fait. Èskè pòm-la pa pi joli, pa pi bèl, pa pi nòmal, pa pi aksèptab ki dè pòm sirèt-la an pa achté, an pa péyé? Sé paskè ou pa péyé, kan ou pa pozé'w kèsyon-la? Non, paskè ou ka di délè, on gouté, Ou ni dé lidé, défwa, on gouté sé tèl choz. On gouté sé konsa i yé. É èskè métrès-la pé di, mé ki manman i sa ka voyé timoun èvè twa sirèt konsa, èvè twa sirèt kòm gouté ? Mé non, timoun-la ka manjé gouté a'y, i ka fè biten a'y tousèl la, i ka òganizé. É donk, sé on akt de réflexion, menm pou ji-la. Sé sirtou sa, an ka pansé, sé vizion dé moman a lézòt ki ka fè ke, paske mwen, an ka pran ègzanp, timoun an mwen, lè i té piti, an pa té tèlman enmé ba yo chips é sé biten-lasa. Donk, lè ou vwè zafè té mélé an lari, l'heure du goûter a rivé, paske an pa té ka chayé on pakèt biten dèyè mwen. Ében, an té ka achté dé moman, on ti barkèt tomat seriz, paske sé sa ki té ni pou i pé manjé, paske sé bon, sa, vwala. Mé an vé di'w ke aprézan, an Gwadloup, sé on dòt biten, ni onlo biten ou pé twouvé toupatou. É an préféré de très loin bay éfèktivman on sirèt, on biten. An pa di ke de tanzantan, ou pé pa ba on timoun on chips, on gato, on ti biten. Mé de tanzantan, lè ou ka gadé dé timoun ki won an lari-la, paske jistèman, dépi a la baz, yo mal nouri. Mwen konnèt dé timoun, an vré, dé timoun, yo té ka ba yo on bibwon limonad òdinè. On bibwon limonad òdinè. Donk, sa kanmenm asé, ou pé pa ba on timoun on bibwon limonad. Menm, donk sé aprann gadé timoun-la, ou gadé sa ki ka fèt. Lè ou ka vwè i évolié, i won, i bèl lè i piti, i won. Mé èskè, odela de i bèl, èskè i an santé ? Wi, wi. Épi ni on édikasion ka fèt an konsians. É donk, lè ou an konsians, ou ka di, mé pou ki biten ou ka achté ji alò ke ni mang ? Sa fè, mwen ka fè stòk a mang. Donk, chak fwa ni mang, ka fè stòk a mang. Tout lanné-la, ni ji dlo mang, paske konjélatè-la plen avè mang. Mé sé on réfleksion konsian ka fè, ka di, mé an pa bizwen achté jiré-a, an pa achté tè. Donk, lè moun-la ka di yo sa ka kouté pli chè, sa ka kouté pli chè osi an fonksion de chwa-la yo désidé yo ka fè. É kon di Nathalie, sé on jou ou ka désidé an konsians, é donk, a pa pri-la ki mennen'w achté lokal. Tout à fait. A pa pri-la, paske sinon, ou ké pran igname Costa Rica, é sa pé pozé'w pon pwoblèm. Sé toujou igname, ou ké di, bon, mon corps est mieux. Mé jou-la ou ka désidé ou ka manjé an konsians. Adan on sirkui kout, adan on sirkui ki ni mwens pestisid, paske i pa pran 2 mwa bato pou i rivé isidan. Ou ka réfléchi diféraman, é ou ka pozé dé désizion diféraman asi kont a'w. É ou ka adopté on stratéji. Voilà. É Nathalie, èskè yo pé imajiné osi, du coup, ke si ni plis Gwadloupéyen ki ka manjé pwodui lokal, ben, du coup, pri-la pé bésé osi ? Mé sé sa osi, lè nou té ka palé dé kapasité a nou a òganizé éfektivman lagrikilti, sé osi sa. Sa vé di ke ni on sistèm de planifikasion osi pou nou fè, pou nou òganizé agrikilti an nou. É ke si ni dé débouché, é konyéla, nou ka vwè sa avè konfinman-la, ou ni notaman onlo moun, en, ki ka koumansé pwodui dé panié, ki ka livré ba moun, et cetera. Mé sé moun-lasa, jòdi-la, yo sav yo pé fonksioné. Paske yo pa bizwen ni atann sibvansion pou yo pé sa koumansé planté. Yo ni kliyantèl a yo, dé kliyan ki régilié, ki ka prèske délè préfinansé pwodiksion a yo. Bon, sa ka ègzisté sou fòm asosiativ, yo ka kriyé sa dé AMAP. Mé odela de sa, menm si nou pa té ké pé di an avan, nou kay fè on AMAP an Gwadloup pou moun rantré apré. La, konyéla, nou adan bon chimen-la, paske sé moun-la ka mandé sa jòdi-la pa rapò a nésésité ke yo vwè de konsomé. Donk, wi, ni on òganizasion a mèt an plas pou la pwodiksion. Mé dayè, ni on moun ka di, mé jistèman, tout sé tè-la klòdékoné. Donk, fò nou di on mo si sa, paske nou ka konprann ke, paske, klòdékoné kanmenm. Voilà. Wi, mé paske ni moun, ben, sòti ni on moun ka rimaké ankò, l'INSEE ka rèdi nou klòdékòn, é sé vré ke sé on vérité ke moun ni an tèt a yo ke ni on gwo pati a sé tè-la ki klòdékoné, yonn, mé dézièmman, yo ka oubliyé, fò yo pa sav pétèt ke nou pé kiltivé si tè ki ni klòdékòn. Wi. Alò, Jean-Luc la toujou ou pa ? Paske sé yonn dé spésialis o nivo a CAP Guadeloupe, non ? Non, i pa la. Donk, prèmièman, tout tè Lagwadloup pa klòdékoné, prèmièman. Dézièmman, sé éfektivman tout sa yo ka kriyé légim rasin, ke ou pé pa kiltivé anlè tè a klòdékòn. Piske sé jiska prézan, en, piske bon, lasians pétèt ka évolié chak jou, mé antouka, dé biten ki ka pousé anlè, nou pé manjé yo. Sa nou ja ka di sa onlo fwa. Donk, lé fwi, lé biten kon sa, menm si tè-a ni pwoblèm, ou pé kiltivé anlè tè-la ki pli klòdékoné la, mé de toutes les façons, sé fwi-la, sé biten-lasa, nou pé manjé sa. É atansion, fwi ki ka rantré, fwi é légim ki ka rantré isidan, délè ka kontienn on pakèt dòt pèstisid. Sé sa. É pandan nou vé pa manjé tala ki pétèt té ké ni klòdékòn ladan la, pétèt ankò, ében, nou ka manjé tala ki ni glifosat, ki ni parakwat, ki ni et cetera, dòt biten. Dé maladi, donk, dé pèrtibatè osi. Dé pèrtibatè andokrinyen, et cetera. Donk, évidaman kè fò nou goumé pou on agrikilti ki ka ban nou dé pwodui sen, èvè dé pratik agrikòl ki ka vè lagwoékoloji, sétadi kè lagrikilti pa ka détwi non plis péyi an nou, paskè sa, fò sa klè. Fò nou goumé pou kè nou ni dé tèknik agrikòl ki ka pèmèt nou, toupandan nou ka pwodui, mé réjénéré, sa yo ka kriyé réjénéré lé zékosistèm, paskè finalman, sé dlo-la nou ka bwè la, sé lè-la nou ka rèspiré la, sé osi agrikilti a péyi an nou ki ka pèmèt nou dè ni è ki ka pèmèt nou, anfen, bon è é bon dlo, et cetera. Fò yo, ki apèl sa, adapté pratik a yo, pou éfèktivman kè nou adan on péyi la i ka fè bon viv é la ou pé byen viv. Mé sé sa ka fè tout enpòtans a jaden kréyòl-la, jistèman, ki li pa adan on vizion an jaden éwopéyen, la ou ni on gwo pwodiktivité, on sèl biten ou ka pwodui, é la sé plizyè biten ou ka pwodui, yonn ka nouri lòt, ka fè kè tè-la pa ka apovri, finalman. Tout à fait. Alors, la question de la production agricole, là, dans les autres pays, c'est la production, é sé pwodui-la kè nou ka rèsèvwè isidan-la, la, ki bon, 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 bon maché-la, la. Sé katon poul-la ki ka rivé a dé pri kè ou pa konprann kanmenm ka i ka kouté adan. Ka ou ka péyé adan. Sé katon-la ou péyé, sé katon-la, non, paskè franchman, a sé pri-la yo ka rivé la, la, ou ka byen konprann dè di kè ni on pwoblèm. Donk, pa rapò a sa, sé dé pwodui de l'agriculture intensive. É lagrikilti entansiv, sé on agrikilti ki fèt èvè sa yo ka kriyé, sé on sistèm ékonomik ki ka fè kè finalman, agrikiltè-la ka fè on biten, mé ki pa ni anyen a vwè avè syans-la, é syans a péyizan, é syans a konésans a lanati. Sé dé tèknik ki ka pèmèt vou, anlè on sipò, paskè tè-la finalman i pa vivan ankò, afòs ou mèt pèstisid, et cetera, donk tè-la pa vivan, tè-la sé senpleman on sipò. É ou ka bay tè-la angré, ou ka bay tè-la pèstisid, et cetera. É ou ni on plant ki ka pousé, mé ki ka pousé on jan prèsk artifisièlman, afòs kè ou bay dé pwodui, é i ka pwodui dé biten ba'w, donk ki bèl, ki gwo, mé ki pa ni pon gou. É ni onlo gaspiyaj, paskè tout sa ki pa sòti kon ou vé, ou ka jété'y. Ou ka jété'y, pou di sa osi. É délè, ében, si kou-la two ba, ben, ou pa vann, di sa osi. Donk, tout sistèm dè pwodiksion agrikòl-lasa, entansiv la, fò byen moun konprann kè i pa té fèt pou nouri moun, sé sa yo di o dépa. Mé jòdi-la, sé on sistèm dè fè lajan. Fè lajan, kon ou ka fè lajan anlè dòt biten. Kon ou ka fè lajan anlè santé, oubyen ou désidé kon ou ka fè lajan anlè alimantasion. Donk sé sa osi pou nou konprann, pou nou woté pyé an nou an vé soulyé. Jean-Marie, ou avè nou? Wi, mwen la, pa ni pwoblèm. Jistèman, vou, wi, nou ka tann vou. Vou, jistèman, ou sé on spésialis a tout sa ki dévlopman dirab, a bilan karbòn, a tout sé enpak-la kè jan-la nou ka manjé, nou ka konsomé, ni asi tè-la. Wi, alò, an ké fè on ti rèktifikatif, paskè an sé on manmay di osi. Wi. An pito spésialis a tranzision ékolojik. An pa gen enmé dévlopman dirab, paskè tout moun ka mété'y adan on sòs, i vé pa di ayen ankò. Donk, sa an té vé di, pa rapò a bilan, a anprent karbòn, a sa nou ka manjé, fò nou sav, tou sa nou manjé, i sòti adan chan, adan latè. É an jénéral, nou pa viv adan chan-la. Donk, sa vé di, i fò manjé-la pran bato, fò i pran avion, fò i pran kamion, pou i vin ou adan magazen-la nou achté, si sé on maché, on sipèmaché, é pou i vin a kaz an nou. Fò nou mété an frijidè, donk frijidè-la ka konsomé tibwen kouran pou gadé'y frèt. Lè nou kuit li, li ka konsomé chalè, é chalè-la sé énèji osi, é tout sé énèji-lasa, ében, sé ésansièlman énèji fosil. Donk sé pou sa ni karbòn adan. Si nou vé pa boulvèsé klima-la, fò nòmalman chak moun pa dépasé chak lanné 400 kilo karbòn chak moun. Donk, sa vé di tibwen plis ki 1 kilo chak jou. É alèkilé, si nou ka gadé on Gwadloupéyen, on Gwadloupéyen, on Matinikèz, on Matiniké, adan on lanné, ében, i pito a 3 tòn. 3 tòn pito ki 400 kilo. Donk, sa vé di, ni onlo travay pou bésé anprent karbòn an nou. É ni mwayen fè'y avè sa nou ka manjé. É prèmié manniè-la nou ni pou fè'y, sé manjé mwens viann, mwens pwodui ki fèt avè zannimo. Padavwa zannimo-la, an jénéral, fò nouri, é i ka nésésité onlo, onlo sirfas, onlo pwodiksion, onlo dlo, é tou sa ka gonflé, ka ogmanté anprent karbòn a'y. Ki vé di, pa ègzanp, tipikman, yo ka di on réjim antiyé mwayen, en, avè viann vyann prèsk a tou lé répa adan, ében, ni senk fwa plis karbòn apéprè, kat a senk fwa plis ki on réjim véjétaryen. A pa nou ka di véjétalyen, en, véjétaryen tousèl. Donk sa, sé prèmyé maj de manèv nou tini, sé manjé tibwen mwens vyann ou mwens souvan. É évidaman, nou pé pran an méyè kalité. Konsa, menm si nou ka manjé mwens souvan, mé sé on plézi. É sé on vré plézi, kon lé granparan té ka fè, yo té ka manjé vyann pito lè dimanch. Mé jistèman, sa ki enpòtan, lè ou ka koumansé réfléchi bilan karbòn-la, paskè nou maké manjé, konsomé lokal, mé a pa yenki manjé, sa pé èt osi dè achté mèb, achté biten artizan ka fè, achté biten moun ka fè isidan. Sé vré kè sé on réflèksyon kè fò nou koumansé ni. Lè ou fè on biten ki pwodui isidan pou itilizé'y, adan sa ki posib, paskè nou pa ka pwodui tout biten, nou pa ka fè téléfòn pòtab, nou pa ka fè tablèt, évidaman. Donk, ni dé biten kè nou ké toujou fè moun vin isidan, mé adan dé réflèksyon konsa, sa ka ba'w dé pwodui ki ni plis kalité, ki diré pli lontan, mé ki fè osi kè nou ké polié mwens, an sachan kè nou sé on il é kè jistèman, dan kèlkè zanné, ben, dlo-la ka monté si nou èvè sé chanjman klimatik-la. Alò, jistèman, ou baré van an mwen avan té fin. An di prèmyé jès-la, sé manjé mwens vyann. É dézyèm jès-la, sé manjé tibwen plis, ki jan té ké di sa, low-tech, pwodui ki mwens transfòmé, ki mwens iltra transfòmé, pwodui ki tibwen pi brit, ki pi bazik, pwodui ou ka rèkonnèt, tou senpleman. Pou on pwodui, lè ou vwè ou achté, ében, pa ni dé E èvè on niméwo dèyè, ou pa sav a ki pyébwa i ka pousé, ka i ka sanm. Donk, sé dé pwodui tibwen pi bazik. An ké pran on ti ègzanp tou senp. On omlèt èvè mannyòk, ében, ou sav, ou ka rèkonnèt zé-la, ou ka rèkonnèt mannyòk-la. Farin mannyòk-la. É ou byen manjé. Yo té ka di talè-la, manjé kréyòl ka pran tan, on omlèt o mannyòk, i ka pran 1 minit. 1 minit, i ka kuit rapidman, paskè mannyòk-la ka bwè tout zé-la, é i ka kuit trè, trè vit. Donk, sé on ègzanp konsa an té pé bay. Donk, dézyèm jès-la, donk, sé manjé dé pwodui ki pa ni twòp transfòmasyon adan. Donk, sa vé di, menm si nou enmé chips, ében, olyé nou achté chips a ponmditè, annou fè chips a fwiyapen, chips a bannann, chips a mannyòk. Yo mwen gra, yo mwen salé, é yo méyè ankò. Donk, sa sé on dézyèm. É twazyèm jès-la nou pou fè, sé tala tout moun ka sonjé an prèmyé, mé mwen, volontèman, an ka mété an twazyèm, sé konsomé lokal èvè lé sirkui kou. Pouki biten an ka mété an twazyèm tousèl, sé kè pa rapò a karbòn-la, lè nou byen gadé on manjé ki fè, ki travèsé Latlantik, ki sòti an Frans, pou rivé an Gwadloup, i fè prèsk 7000 kilomèt. Lè nou ka gadé konbyen karbòn i ni an plis ki on pwodui ki té fèt lokalman, pa ni tèlman an plis. Paskè lé transpò, jòdla, ki sé aéryen, mé sitou maritim, vin tèlman éfikas, pou chak tòn ki ka fè 1 kilomèt anlè on bato, i bizwen on dèmi, i ka émèt on dèmi gram, 1 gram karbòn. Tousèl, pou 1 tòn. É on Gwadloupéyen ka manjé pétèt 700 kilo chak lanné. 700, 750, sa ka dépann tibwen. Mé mwens ki 1 tòn. Donk, ou ka vwè pa karbòn-la ki adan transpò-la, i pa si enpòtan ki sa. Alò, i 1000 fwa pi enpòtan si manjé-a ou ka vin an avyon. Si ou ka manjé lé primeurs, ou ka manjé tout biten ka vin pa avyon, i 1000 fwa pi enpòtan. Mé menm si ou miltipliyé 1 gram pa 1000, i ka fè 1 kilo tousèl. Ò, kantité karbòn ki ni adan manjé a Gwadloupéyen chak lanné, mwayèn a Gwadloupéyen, sé pito 900 kilo. Donk, nou ka gadé 900 kilo karbòn on koté, é nou ka vwè 1 kilo, oubyen pétèt menm ti 1 gram, pa rapò a transpò-la tousèl. Donk, sa vé di, sé pa lè nou vwè nou ké konsomé pi lokal, nou ké fè anprent karbòn an nou bésé. Sé si nou chanjé répartisyon a sa ki légim, sa ki fwitaj, sa ki vyann, la, éfèktivman, si nou bésé kantité vyann-la, si nou ranplasé avè pwa, si nou ranplasé avè sitou lé pwa ki loko, nou ni onlo, onlo pwa, pwa kann, pwa wòz, pwa wozé, pwa savann, etsétéra. La, nou ka fè bésé anprent karbòn a sa nou ka manjé. Dézyèm mannyè pou fè bésé, an déja di, sé manjé dé pwodui ki pa transfòmé, ki pa, lé pla préparé, sé biten pou mété évité tout sé biten-lasa. É éfèktivman, sa pé ba'w lenprésyon ou ké manjé on manjé ki pi senp, mé si ou byen gadé, chak jou, a chak simenn, a chak sézon, ében, ké ni varyasyon, anlè tout lanné-la, é manjé a'w ké osi varyé, é pétèt menm pi varyé ki tan on Fransé ki ka manjé blé pratikman tou lé jou. Ki sé blé sou fòm dè pen, blé sou fòm a farin, blé sou fòm a pat, et cetera, et cetera. Mé Jean-Marie, si ou té pé di nou, ban nou, adan ti liyèt-lasa, pou ki biten sé enpòtan dè fè kontabilité-lasa? Alò, sé sa k'an ni labitid fè dépi on bon 15 lanné. Mé, an rann mwen kont, finalman, sa ki, kon yo ka di an kréyòl, sa ki an tèt pa an pyé, sa ki an pyé pa an tèt. É lè ou vwè moun-la ni on lidé, li yenki li menm pé chanjé lidé. Pon dòt moun pé fè chanjé lidé kon sa. Donk, sé pou sa, wòl an mwen, sé bay dé ègzanp é bay rèsponsabilité a moun-la. Ou ka fè chwa a'w, mi konsékans a chwa a'w, silon ou ka manjé lokal, silon si ou ka manjé antioksidan kò a'w konnèt, kò a'w bizwen, ou silon ou ka manjé twòp gra, twòp sik, twòp sèl, é ki ké ba'w tout maladi a sivilizasion, mi lé konsékans, é sé vou pou chwazi. An ka pansé nou entélijan, nou sifizaman entélijan. Mé pa kont, chwa-la nou ké fè, fò nou byen enfòmé. É, pa ègzanp, fò pa nou konprann dè di manjé enpòté kon nou ni labitid fè, manjé pa chè kon nou ni labitid fè, sé biten ki garanti pou létènité, ni menm garanti pou 10, 15 an. Sé biten ki pé fini, an prèsk di, du jour au lendemain, avan pétèt 2022, 2025, nou ké koumansé a vwè dé ou twa pwoblèm, swa anlè kantité a sa nou ka manjé, swa anlè kalité-la. Nou ja vwè, ni dé ou twa lanné, moun té ka manjé pat an plastik, ou diri an plastik. Donk, kalité-la té ja ka bésé, menm si kantité-la, an aparans, pa té ka bésé. Donk, sa pou nou byen konprann, sé nou anlè on planèt, klima'y ka dérivé, klima'y on jan nou ka déstabilizé'y èvè tout kantité énèji nou ka itilizé, ki sé pou vwati, ki sé pou kouran a kaz, ki sé pou sa nou ka manjé, ki sé pou tout biten nou ka achté. É boulvès a klima-lasa, ka i vé di, i vé di agrikilti a la planèt, agrikilti a latè, ében, i pé pa fonksioné ankò kon i té ni labitid fè. Sa vé di nou ké rantré adan on ensékirité alimantè. Donk, sa vé di, fò nou kiltivé owa an nou, a kaz an nou, anlè tè an nou, dé biten, dé plant, dé pyébwa ki adapté a sòl, a klima-la. Donk, Nathalie bay dé ou twa ègzanp, èvè mannyòk, èvè, nou pé ajouté patat, malanga, an pé rajouté dé ou twa pyébwa, kon fwiyapen ou chateng, pa ègzanp. Sé dé pyébwa ki pli, yo ka di, rézilyan. Sa vé di, menm si on séchrès, menm si on boulvès a lanviwonnaj rivé, yo ké rivé woufè kò a yo pi fasilman, pi vit, é kantité a sa yo ka pwodui ké varyé lontan mwens ki dé pwodui pi spésyalizé, kon bannann, kon dé monokilti. Donk, sé divèsifié, sé jaden kréyòl, sé agwoforè ki ké pèmèt nou vwè douvan a souvrènté alimantè. Dakò. Mèsi Jean-Marie. Dayè, Nathalie, sé adan sa, sé adan larèl-lasa kap Gwadloup yé pou on agrikilti ka rèspèkté tè-la, ka pèmèt nou dè dévlopé. Wi, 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 anfen, Kap Gwadloup ka travay dépi on dizèn lanné, en, anlè konsèp a lagrikilti péyizàn. Lagrikilti péyizàn, sé on agrikilti ki ka mété éfèktivman lòm o sant, ki le péyizan avè pratik a'y, et cetera, mé égalman on aspè sosial, le konsomatè, et cetera. É avè Kap Gwadloup, piske an té vé di rajouté plizyè biten ke lè nou té ka palé, donk, lè ke li té ka palé dè sé timoun-la, nou fè dé zopérasion avè lé restoran skolè, avè, nou té ka pran dé timoun adan on klas, on klas adan on lékòl primè le pli souvan, é klas-lasa, nou té ka mennen adan restoran skolè a'y, avè apò on gran chèf kuizinié. Donk, Joël Kichenin akonpagné nou, ni Promeneur, ni dé ou twa chèf ki akonpagné nou konsa. É sé timoun-la té ka fè manjé-la yenki avè pwodui lokal. É apré sa, anfen, yo té ka patisipé a fabrikasion manjé-la, paske sé timoun, prèmié kou-la nou fè avè timoun matènèl, donk sé vré ke yo té ka konté bannann, pliché bannann, et cetera. É lè ou vwè yo ka ramné manjé-lasa an lékòl-la, ben, tout timoun ka manjé. É moun pa pozé yo kèstion. É avè LKP, a lépòk, nou té ni prèmié artik a pwotokòl-la, le 4 mars 2009 a LKP. Prèmié artik-la té ka di'w ke Léta ké ogmanté de 50 %, d'après, anfen, Léta ké ogmanté la subvention pour la cantine scolaire, à condition que les pwodui, anfen, lé moun a lakantin ka ba sé timoun-la manjé omwen 50 % dè pwodui lokal. Ében, lè nou té fè prèmyé ankèt-la, nou té ka vwè, sé rèsponsab, sé jéran dè, anfen, jèsyonè dè kantin skolè-la, yo té ka di nou, ben, sé vré, lè ou vwè yo ka fè manjé lokal, kè ka ni plis gaspiyaj. Donk, sé vréman pou apiyé si lidé kè sé a la baz pou nou pran sa avè sé timoun-la, pou nou, jistèman, pèmèt yo rantré adan on konsomasyon. Nou palé osi, Kelly, ou palé dè pwoblèm a la transfòmasyon. É Jean-Marie rèvin si sa, sur les produits low-tech, sétadi lé pwodui ki pa trè transfòmé. Fò sav kè dépi ou koumansé kui on fwi, et cetera, i ka koumansé dégradé. Fò sa, sa klè, pyébwa-la, i ka fè biten a'y pou'y, i pa fè'y pou ou. Donk, lè ou koumansé kui fwi-la, ben, ou ké lésé'y la 2 jou, 3 jou, ben, i ké pèd vitamin a'y, paskè fwi-la ka kontinyé viv. Donk, pli ou ké manjé pwodui latab, mwen ou ké manjé, anfen, mwen i ké ni on, anfen, i pé ni on bòn kalité. É osi, lè ou ka koumansé transfòmé'y, la osi, ou ka pèd onlo éléman. Ou ka pèd onlo éléman é ou ka bay dòt, ou ka rajouté dòt éléman osi. É ou ka rajouté, mé sa ou ka rajouté la fòséman pa fòséman bon. Mé osi, lè ou ka kuiziné'y twòp, ou ka pèd, anfen, lé zéléman nitritif. Donk, sé pou sa Jean-Marie té ka palé dè manjé le plus proche possible de la reconnaissance. Pa kont, sa pa ka anpéché kè nou dévlopé on gastronomi a pati dè sé biten-lasa. É nou ni onlo chèf jòdi-la ka travay lé pwodui loko, pa pita ki an péryòd a Nwèl-la, la, ni Jimmy Bibrac ki trapé on pri èvè Tourment d'amour èvè miga a fouyapen. Donk, tout sé biten-lasa ka pèmèt nou, jistèman, fè pwodui an nou monté é ka pèmèt osi jenn chèf an nou èksprimé yo. Paskè tan kè yo té ka ba yo, an tèm d'aprantisaj, dé kritè fransé, de la gastronomie française, mé fòséman, pwodui a yo pa té pé mété'y an valè. Donk, ni sé dé biten-lasa pou nou jwé anlè'y, kréyativité-la osi, paskè ou pé aprann manjé dòt biten, ou pé aprann manjé, pa ègzanp, o nivo a Zendyen, ni lontan nou ka manjé sa nou ka kriyé moulin kilè, nou ka kriyé sa moulin kilè, nou ka manjé fèy a'y, flè a'y, et cetera. É sibitman, on biten, on mòd ki sòti, é tout moun ka kriyé sa konyéla moringa, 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 alò kè plant-lasa i an Gwadloup dépi lontan, é sa ka fè lontan kè nou ka manjé. Donk sa osi, fò nou réaprann, tout pèp Gwadloup, mé la, sa pa anki pwoblèm a Zendyen ou a moun ki bizwen manjé moringa konyéla pou santé a yo, mé fò nou réaprann manjé sa péyi an nou ka pwodui, é ni pwa Zendyen, avèlka, et cetera, kè nou pé manjé, pawoka, tou sa, sé biten kè nou pé manjé. Donk sa vé di, é an ka rèdi sa, nati an nou i asé rich, i ka pwodui onlo biten, sé senpleman nou osi pou réabityé avè sé gou-lasa. Wi, wi. Réabityé konnèt sé pwodui-la. É an té ké fini avè on, jistèman, paskè nou, an té sonjé kè nou palé dè sa, nou fè pandan konfinman-la avè Ansanm pou nou menm é Kap Gwadloup, on kalandriyé fruits et légumes de saison. Donk, nou rèpran travo a Degras, a misyé Degras ki té fè on kalandriyé, nou rèmété tibwen, nou pwòpté, nou mété o nivo, ki yo ka di sa, enfografi, et cetera. Wi. Donk, nou ni on kalandriyé a fwi é légim ki disponib dè sézon é kè nou ké pibliyé, on fwa kè nou ké... Nòmalman, rapidman. I an korèksyon. Vwala. Non, non, mé i ja fin korijé, an fèt, sé senpleman kè nou pa twouvé tan pou nou té pibliyé. Mé sa osi, fò moun koumansé réabityé yo a viv avè lanati épi a rèspèkté lé sézon. Donk vwala lé tibwen sa an té vé rajouté. Ni on moun ki mèt on komantè ki bon, entérésan, i ka di, lè ou ni plizyè chimen douvan a'w, ou ka pran tala ki pli fasil a woulé. É an fèt, nonb a komantè-la, sé prèmyé fwa ni 50 komantè si paj-la. Dabitid, pa ni tousa komantè. Donk, byen kontan zòt la aprémidi-la. É sé dézyèm fwa-la nou ka fè on réflèksyon si jistèman souvrènté alimantè, ou ka byen vwè ka sa ka titiyé sé moun-la. É toujou ni moun ka di, mé wi, mé nou, nou ké fè, mé vwazen-la ké ay McDo, timoun-la pé ké vé, ben, é tout travay-la sé on travay dè priz dè konsyans. Wi. A pa on biten pou di kè sé on sasèdòs, ou ké adan kwizin, ou ké la ka anniyé an kwizin-la. Mé a pati di moman ou ka réfléchi, ka sa ka sèvi dè manjé, ou pé pa manjé menm jan-la. Non. Ou pé pa manjé menm jan-la, ou pé pa manjé pa otomatism, ou pé pa manjé yenki sa ou ka twouvé, ou ka réfléchi ka ou bizwen, é ou ka réfléchi pou ki biten tèl manjé sé on manjé tradisyonèl. Ka ki fè kè manjé-lasa vin tradisyonèl. Ka ki fè kè nou adan dé réflèksyon konsa, ka ki fè kè nou ka otomatikman mèt mori, nou ka mèt salézon, nou ka mèt tout sòt dè kalité biten an manjé-la. É on fwa kè ou fè sa, ou ka réfléchi diféraman pou ou konsomé. É pwen dè dépa-la, adan sa kè li té vé fè adan émisyon-la, sé dè di, pétèt kè i pli chè, mé sé osi on dòt kalité. É lè ou ka pran tomat a Lakarayib ka vin, ki pa ni lé menm règ défwa, ki pa ni lé menm obligasion ki nou, on tomat ki fèt pou rété 3 simenn an sipèmaché, alò ke tan nou, lè ou tjwé'y, o bout dè on simenn ou dé, fo òganizé'w pou manjé tomat-la, ou pé pa ka mandé menm biten-la. Donk, apré, sé on réfleksion osi a ka ou anvi manjé. Wi, épi sé enpòtan ke nou fè travay-la, sa bien ke sa ka, kon di ou menm, sa ka titiyé moun. Donk, sa vé di ke sé on sijé ki vivan. Menm si nou ka èté nou o menm kestion, ben, nou ké toujou pòté lé menm répons. Sétadi ke sé on démach ki pèsonèl, ke vou, ou ka pran konsians avè vou menm. Wi. Alò, nou, travay an nou, sé dè kontinié palé pou moun réalizé ke sa posib dè pran konsians avè sa, é ke moun pa enki ban nou la fatalité a chak fwa. É dapré mwen, fo konbat anlè tou lé sektè, piske, bon, nou ni lokazion tann dé moun té ka di, wi, mé tan ke nou pé ni on marché pwotéjé, et cetera, sa pé ké sèvi a ayen. An fèt, jòdi-la, kanmenm, nou ni on pouvwa ki sé pouvwa a pòch an nou, é pouvwa a di sa nou ka achté, sa nou pa achté. É si sa nou pou achté la, ében, ké kouté nou tibren two chè, ben, si nou désidé dè achté, nou ké òganizé nou pou nou touvé on jan pou nou achté. Donk, konsians-la, sa sé on konsians ki pèsonèl, ki endividièl, é ke fo nou travay anlè'y. Apré sa, éfektivman, fo kontinié goumé pou ke nou ni dé sistèm ki ka pwotéjé pwodiksion an nou, ki ka pèmèt éfektivman dè taksé lé pwodui enpòté ou lé pwodui ki pa ka respekté on sèten nonb dè nòm. Fo nou goumé pou sa osi. Mé konsians a Gwadloupéyen déja, jòdi-la, pé pèmèt yo dè di, tala, an sav ke pa bon pou santé an mwen, an pa ka achté'y. Ou té ka palé dè, anfen, komantè-la, moun-la té ka palé dè fasilité. Alò, sé vré ke dé moman, la fasilité, sé ke lè ou kay adan on sipèmaché, ou ni tout biten. Ou ni viann, ou ni pwason, ou ni légim, ou ni tout kalité pwodui-la an menm tan. Donk, sa sé on fasilité pou onlo moun. Finalman, èske lé solision an tan lontan, lè ou té ni vwati a pen, ou té ni vwati ka vann pwason, ou té ni, mwen ka sonjé granmè an mwen, té ni on laka, laka té ka pasé, laka ka vann pwason a'y, ki ka jis rété dé moman kayé pwason a'y ba'y pou 2, 3 éwo dè plis, anfen brèf. Finalman, sé té on mwayen ki té bien pratik. Wi. Paske nou rèvrè pandan konfinman sistèm-lasa, dé moun ki té ka livré, ka pasé an komin, an katié. Mé finalman, sé on mwayen ki ka pèmèt moun osi, paske dé moman, sé vréman la fasilité, le tan, ou pa anvi ay pèd tan pon koté, pasé, nou ka di, nou ka palé lajan, mé le tan, sé dè lajan. É ki ou vé, ki ou vé pa, lè ou kay adan on sipèmaché, ou pati avè on lis a senk pwodui, ou pa jan ka rantré avè senk pwodui. Ou toujou ka pran bien plis. Alò ke si... I fèt pou sa. Mé i fèt pou sa, egzaktéman. Alò ke si ni vwati ka pasé, ka vann vou sa ou bizwen, ében, ou ka pran sa ou bizwen, ou pa kay pi lwen. Donk, finalman, lajan-la, ou ka ékonomizé osi adan sa, paske ou ka pran sa ou bizwen é ou pa pran plis. Alò, nou ka di a Indien, nou ka konstwi Gwadloup, é sé vré ke adan konsomasion a'w osi, ou pé konstwi Gwadloup. Paske lè ou ni on machann, sé toujou menm machann-la, ou ka vwè kijan i ka gwosi. Paske vou, kliyan, ou ka édé'y, ou ka ba'y on pal, ou ka fè'y vansé osi. Donk sa osi, sé on biten a koézion, a pa yenki manjé pou manjé, a pa yenki lajan. Vwala. Sé kijan ou ka konstwi péyi-a. Sé on akt sosial osi. É sé vré ke ni on moun ka di lè nou ké endépandan, ou té ka di jistèman lè nou koumansé ke on péyi dan Lakarayib ki alè la pa fè sé chwa-lasa, ki ojòdla ka, tout biten sé bato ka mennen yo, donk a pa yenki lendépandans ki fè ke nou ké machin, é ni dé pwojé ki ka fèt, nou ka èspéré, paske sa fè lontan nou ka palé dè sa, lizin santral ou dòt, pou jistèman sa ay pi lwen. Donk klèman, sé on volonté osi a sé konsomatè-la dè akonpagné sé inovasion-la, paske ni onlo moun ka fè sòs alè la avè pwodui lokal, ni on moun ka fè, an gwo, chips, a gwo transfòmasion ki pa two rafiné isidan. Donk sé nou osi pou ouvè zyé an nou é di nou, ben, lè nou ka bouré kadi, antrè gimé, ou lè nou ka ranpli frijidè an nou, antouka, nou ka konstwi Gwadloup osi toujou. É nou pa oblijé bouré kadi, kon té ka di, paske éfektivman, prèmié biten pou fè, sé ay avè on pannié, é ou ké vwè ke kon pannié-la lou, é kon fo ou chayé, ében, ou ka rété plen'y. Wi. Donk, an sipèmaché-la, ou ka pran sa ou bizwen. Wi. Vwala, donk sa osi, fo bien konprann ke lè ou vwè nou ka di ke chimen kout, chimen long, et cetera, si chimen kout la, ében, sé yo ka fè'w rantré adan, paske a pa entérè a'w i ka sèvi, mé entérè a yo, é ke ou ka rantré adan paske ou vwè i pi kout, mé on lè fo réfléchi. Wi. On lè fo réfléchi, fo sav chimen kout la, sa ou lé i kay, si sé on masonn ki dèyè, èske ou kay adan kanmenm? Vwala, sé sa. Non, épi dé moman, pa egzanp, an ka pran ka farin mannyòk, an ka touvé sa pa nòmal ke lè ou ay adan on sipèmaché an Gwadloup, ou ka touvé farin mannyòk di Bénen. Ou ka pran farin mannyòk di Bénen, i pa menm mwen chè ki farin mannyòk Gwadloup. Mé adan on réyon on sipèmaché an Gwadloup, ou ka ni farin mannyòk Bénen, mé ou pa ka twouvé ta Gwadloup, paske yo té pé ni lé dé, é o konsomatè dè chwazi. Mé dé moman ou pa menm ka twouvé lé dé, sé lè Bénen, ki ou vé, ki ou vé pa, sé farin mannyòk Bénen ki ni. Donk, èske fodré pa osi ke nou pé réglémanté a nivo-lasa, sé biten-lasa? Pou ke farin mannyòk di Bénen, ében, ke i rété o Bénen, ou ke i ay dòt koté ke yo pa ka fè farin mannyòk, mé nou pé pa ni farin mannyòk ka fèt isidan an Gwadloup a plizyè koté, é pou onlo moun ka twouvé yo ka manjé farin mannyòk di Bénen. Wi, é an ka di sé vréman on réflèksyon pou nou pòté. Lè ou ka, kon ou té ka di, ou pa ni arm, ou pa ni fizi, ou pa ni, sa ou ni sé ti lajan-la ki an pòch a'w. Donk sé vou ka réfléchi osi, ola ou ka mété, kijan ou ka mété, é d'akonpagné tou sa ka fasilité jistèman konsomasyon-la, lokal-la. Nou prèsk rivé an bout, nou poko rivé o bout, nou prèsk rivé o bout. Té vizyon miten, Nathalie. Wi, paske an té ka rèbondi anlè farin mannyòk-la ki sòti di Bénen la, et cetera. Sa vé di, é ou té ka palé éfèktivman dè ziyanm Costa Rica, ou té ka palé dè fouyapen konjélé ke moun voyé nou labousi sa. An pé palé dè gwozèy, lè nou koumansé palé dè gwozèy, ou pé vwè on pakèt fwi, ji dè fwi ka sòti dè gwozèy, et cetera. Donk sa vé di ke ni on réyèl ébilisyon. Nou poko ka vwè pétèt dan lé chif, paske moun ka mandé nou, é la pwodiksyon agrikòl, èske èl a ogmanté ou pa? Nou poko ka vwè, mé nou ka vwè ke ni on réyèl entérè. É ni tèlman on réyèl entérè ke yo ka jwé si sa, pou yo ay chèché dé pwodui twopikal sòti dòt koté, èvè dé ti étikèt a madras sòti dòt koté, paske yo sav ke moun-la anvi rèkonsomé pwodui a péyi. Donk sé nou osi, konyéla, lè ou vwè nou kay sé koté-lasa, annou gadé la pwodui-la sòti. Alò, pa lapenn voyé labou paske fouyapen sirjélé ka rivé. Lèfèt ke fouyapen sirjélé ka rivé, ni moun ka pran'y. Sa vé di ke éfèktivman, ni on demann, ke moun kapab a konsomé fouyapen sirjélé, mé sa vé di ke senpleman, si ou pa dakò fouyapen, pa achté'y. Pa achté'y, épi pòté mannèv pou manjé fouyapen. É sèten, si ou rivé si marché, ou rivé, ou jis pé trapé on fouyapen gratui paske ou achté yonn, i byen, mé ba'w on dézyèm. Sé sa osi, a si marché, dè fè konésans avè sé moun-la, ke ba'w, mandé yo konsèy, kijan ou ka fè on ziyanm, kijan ou ka fè on madè, kijan ou ka fè tèl biten, é tou sa, sa ka konstwi on péyi, sa ka konstwi on solidarité. Laurence, ès sa té vé di ke tou lé sanmdi, nou té pé ka ba yo on lidé a pwodui, pétèt, ou menm on rèsèt, ou dé moun té pé pwopozé anlè sé gwoup-la, pétèt, on rèsèt pou nou aprann? Piske sé konstwi nou ka konstwi, ke nou dan la kokonstriksyon, nou pé pwopozé tou sa ki pa ni lidé, ki ka konprann ke lè ou ka manjé bannann, ou ka manjé'y bouyi tousèl, ében, ni dòt mannyè dè manjé bannann-la. Nou pé imajiné tou lé sanmdi, nou ka fè on pataj si sa. Tou lé sanmdi, é jistèman, nou ka envité moun, ni on gwoup ki fèt pandan konfinman-la, Lokalité, yo té ka fè sa, é donk sa, é ou vwè jistèman, an dékouvè dé rèsèt, an dékouvè dé biten ke an pa té konnèt, an pa té sav yo té ka manjé flè a bannann, an pa té sav. Épi siksè a gwoup-lasa, siksè a gwoup-lasa ka pwouvé osi, paske sa fèt trè vit. Ke fo pa nou gadé nou konsi nou pa sav, nou pé ké jan, nou pa ka. Nou, jistèman, moun ka pozé yo kèsyon, é kon nou ka di sé on chimen pou nou pran, sé ansanm nou ké pran chimen-lasa. Nou prèsk rivé o bout, fo déja nou di sé moun-la ki té la avè nou, mèsi. Donk, Jean-Luc Gourdine, ki sé on enjényè agwonòm. De recherche à l'INRA, un ingénieur statisticien, et cetera, mais surtout un ingénieur de recherche à l'INRA, oui. Voilà, et Jean-Marie Floreur. Et Jean-Marie Floreur, qui sont écologues et qui travaillent sur la transition écologique. Ouais, transition écologique. Bon, fè atansyon a lé mo paske i trè sansib o mo, mé sé sur la transition écologique é ki kontab karbòn. Voilà. É Nathalie Minatchy ki té avè nou, jistèman, prézidant Aqua Guadeloupe, mé nou ja ka kriyé prézidant. Menm si pa sé prézidant an nou. Voilà. É donk, ki sé osi manm a l'ANG, é an té vé fini si on biten, sé prézanté Kadans, alò, kijan Kadans la ka travay, kijan sa ka fonksyonné, jistèman, Kadans a l'ANG. Alò, Kadans a souvrènté alimantè, kon ou té ka di, éfèktivman, sé on kadans ki ka éséyé gadé kijan nou té pé travay pou ke nou rivé pwodui an Gwadloup sifizaman manjé pou ba moun manjé dan dé kondisyon sanitè, sékirité, kantité, et cetera, kalité, et cetera. Mé kijan osi pou nou transfòmé dé modèl de konsomasyon, sa sé enpòtan. É kijan osi nou ké édé pwodiksyon agrikòl an nou, pwodiktè agrikòl an nou, a jistèman rivé ni on finansman patikilyé, et cetera, pou i pé sa rivé pwodui san andété'y, é san twouvé'y pri adan on sistèm ke i koupé a lagòj, é ka twouvé'y pyon adan on chenn ki pa ka sèvi li, ki pa ka sèvi nou. Donk, sé tibwen sa, Kadans-lasa. Donk, nou ka réfléchi anlè plizyè biten, mé sé vré ke, bon, nou pozé on sèten nonb de konsèp, é la, nou ka dévlopé on sèten nonb, dékliné on sèten nonb d'aksyon, piske l'ANG, nou ka pwodui, nou ka pwopozé jòdi-la, dèmen, apré dèmen, andidan, andèwò, fò nou kapab, toupandan nou ka maché, ben, toupandan nou ka konstwi, toupandan nou ka kontinyé travay anlè konsyans an nou. Voilà, mèsi bokou. Kelly, an ké lésé'w konkli. Ében, mwen byen kontan émisyon-lasa, paskè ni twòp pawòl ka monté, désann, sur le manjé lokal ki ka kouté chè, sur le manjé lokal, wè, mé sé manjé, yo pa manjé fwiyapen, sé manjé pou kochon, sé manjé sovaj. Ben non, nou pé manjé onlo bon biten a kaz an nou. Tout à fait. Nou pé manjé onlo bon biten pou nou an santé. Nou pé manjé onlo biten pou bouch an nou fè'y plézi, kè an nou fè'y plézi. Mé pa kont, fò nou aprann kè manjé byen, a pa manjé onlo, é kè manjé byen, sé manjé sa ki ka fè kò a'w byen, sa ki ka fè'w tyenn doubout byen, sa ki ka fè'w réfléchi byen, pou ou pé kouri, pou kè a'w kontan, pou kò a'w kontan, é kè ou ka santi'w byen. Wi, épanoui, tout à fait. Voilà, pou kè ou épanoui. Donk, nou ka envité tout moun, éfèktivman, a fè on ti éfò si sa. Sé on tès, en, zò pé fè. Sé kon lè ou ka fè karèm, sé kon sa i ka fè ramadan. Fè on tès, fè on mwa, on mwa, ou ka tèsté, ou ka manjé kréyòl, ou ka manjé lokal, é ou ké vwè an pòtmoné a'w, si ou byen fè'y, ben, i pé kouté'w pi chè, pa kont kò a'w ké di'w mèsi. Voilà. Merci à toutes. Radio Tanbou, radio a pèp Gwadloup.